Mwatambulwa Kumusanza KWESU. Waronko tuzumana na mulwendo lwesu akabuka ayu mama lweza. Kabuka kalembwa aba Felix Masowe Nyanga. Mwiki ya mana, twakari kuranganya cibalo 12. Kouti mubuza wasunu, turazumana na acibalo 13. Pesi walo musimbi, kutari kubeja uliro menebi ya mpojeela. Wako mena mumese sukaturangirira. Kunyina gabi nkutwaga mwagala ngwepe. Kubegu ima mumazira. Ejiji chitabasi chikoro nyina, tate kwa mwana apogololo wa mujana pe. Jindi chomwebiyo, chindaka mubwene kwendenda. Wakabore deko kuno, wakari kuyanda chirwalo. Naga jogera ndakapo hebi ya kulipa nyoko kuti, kubota mwana angu, kaba shabe na mwana oibaka kwa tane. Mwana wajimo, wakunga mwaswana, no yaku mwaha, unonehe dwebi ya kuti, mwaha nyamu ntususu. Utarito tutumwi, tunga bana jempa. Bana gatwenku, tutayanda akubereka mumanda mwabo. Mujindija uti hajarwa higoro bamajembere kabari yogeha. Gwaba kubapa mulimo mupati wa kujigansi mahipati. Kamboga uti bahula amuriango. Twaro twaire kuba nyokweperwa. Guriango mulimo. Nirabira nkumpa masusu. Gonse kutega menda tate goinga waonka. Bajembere bajango. Balari senseha kuya kutega menda. Tatu kwa hansoni. Ngena menda ayo kudigura nkusamba. Guri tegera menda kusamba jirala. Bwaje danzi. Totu mumigwa abasankwa. Jara guri tarigira via basankwa. Ihigolo mpao ihuba habia. Baga mani haugana na badala akutarika kudoneka musanga. Ngo bagari kupagira jindi nchibagari kuganana. Ani nchibotu anyombo mubwene musimbi kuti urika botu. Ndakatarika kuganana kuri batata. Abobo musimbo imebondira mugwata. Nendamba bobo tandambi kuti ndiya kumugwata kuhumbwa jindi hintu hakurura mape. Mebondi jisibi onsondo hetatwe hakupumuna. Abobo munsondo himonya ehi. Ndianda uti magana alulame. Ndianda kuti ndikamutore henda kujogera kwangu. Achu! Munsondo hetatwe amane magani. Mwatinga kuchiri kusera bia ogono basama. Bagamba bamama umwika basosera muliro. Iha ingamana. Gube mazuba ano guri kumana jindi mbuliri aliri ansiku. Gai abaro bahari ba musimbi barihi kuti bawaye mibonkulanga ola kumbi. Obu basimbi mbubaire kuba munyeo. Guti twambo tutarulami munsondo eyo tatwe. Gutarigira junza. Mewo musimbi kuya kumutiha. Ndimuhibi herimwe. Mama. Iha arimu ayo ngambi basama. Bagamba badala. Sena ono omwambira kale kuti wakari kwete kale. Iha ndamwambira nokuba kuti wali hikale. Gai wakari ko kumuchato. Jonse chakachitika kuli ndi mana cheta kuti chihi. Inote muntu ulia gusi chikoro kuchikuni kwai. Bakabuya batata. Wakamani haino. Wakari kutora lwiyo rwabwiyi. Bakamutonkera kundola kumunya ogu. Chikoro biyoncho bataninga mupa. Jifumo muhume kuzwa kutegwa mugajane bajiri mubulo. Nokubabia ula kwategwa ngunu ngwa bubiri. Bagahuira bama. Guhumbwa kuti mulomo mwatura kale jirika botu. Kuba hibia kuti mbobu tijede ndondunywe benzu. Pe akedwe mpamwi. Matwi manasimawa. Njaguhuma kuba jarwida jitendere bana bogorogo junza. Bagazumina badala. Ingandanji hagambi. Sena rubono rwaka kujoga kunkonkola. Ndakayanda kuhiba. Olu ndubono. Ndundaka kwa siha na jeta. Iha yaka kujoga. Gaga tujimagambo ga ajita na jeta. Jagunga twakafambaniha kuhireta ngombe hesu. Mburi kuti urahiya mbugiha. Na jeta ndiko alia muntu. Jagaba jisiansoni gapati bahali bagwe. Mwagajita gabotu ndiya kukwa haheneho. Atugari olole no basamwana chumune. Kwa siyaga indi. Bagamba bamama ngumi kabali olola. Twaganya mugatonse aumwe owiha juno nchaga kede. Twaya munganda kuyagona. Pe ajiha
ndirahuma kunka kwa bogorogo junza tukahwembwa amba swebo mirandu iratu yoha yawe bakashome harimwe badara umwe kabanyamuka ihabasa amuhambane nkambwenga kamuyakulunga nchoveni kaime wo musimbi tandika musi twakaiha lwendo limubusi ubwandana wakari kundambira burome bwo kwa mirandu ambo bakari kupona kuchikuni kwa myaka yobiro nje bakaiyanto omwe kujana pereinga mwakari kuyabulumba iha ambeo ndi abumuyanda musimbi nobwakaja badara mbulimbo bakashomeha bakafumina kwabo musimbi mebonda kamuka kubuka nkambo kakuiha nkotwakaiha kapati mung'anda alwendo nindakabuka ndakajana bandikasayiha menda akusamba mubiri mebo pe tandihivite kwangu kusamba mubiri mahumo ndakabambira bamama nibakandambira kuti menda babika kare muchisambiro ino gaibasa twabika kare swebo kamuyaviyo mugasambe ndakaunka ndakusamba nindakamana kusamba ndakajana badara babola kare kuhira kwa bogororo pona ndakatyombwa ndakahiva kuti takwe atwambo turizi twakabandiwa ino kaimwa huma buti kupiruka mwati mwakubajana biya varamunzi nkomwaunkide ndakababwiha badara umwe kandirika mona masusu ndakumujana mwenzuma pesi bakaziti bariko pe kotekwa bakasindikira mweni nyina kukulira kulweta bobo barangirwa suno kumazuba warombo obumbu ndaenda nindakusiko kuya ndajana awalo nabuka kukunkamuliro atusunze chipinda pakati musama sika wandipakasamuka kukhala khala nkhoko musama sebo ingakamuti yosha jihabu soto kwa mikondo yaba patipati ulipurwa ziyawe kung'anda mbwandi buha bogololo obo tagu musama kunyina burwa zipe ndakuyebi ndarikwire kulotanduwe awo kumane twajuhanya tumane wahanya ariame tenko kuti musama mewoja ndinyamuna kagaga kapongo nkondi bona kajera mulubu alwako nkondi yanda kujana pere ambeo ndijisike hina kwangu bati ndati yawe kuti twabatuviri ingakatukasahanya ate koko ndibuya kuti nangu ni ngundakari kuyandaula ang'anda nindamwambira pandambirira kuti vakaintu pakwe jiro lyalo nivakanyamuka kuya kulweta kwategwa valo valajoka sunundiriena abobo ulabahivya bobatisikire mewo ndamwambira kuti arimwe ndasika bwacha kutegwa bahomanine amukazimakani aya sena nimwavambira kuti ndime nendimuyanda mwanavo tivarangika kuti ompwa arimwe sena varihi kuti ndakariwetekale ndakapabwiha badala kuti ma ndiza ingakabaya kuyeya kuti mwanavo ingawaro kaya kulekwa mburi bwakalekwa nacheta tagu inajiha mburi kuti tivakachihwa chano ngwena uliya bogololo yakalibukoko okuno nguwakali kukulumbayiha kuti ula moyo wa munyati kwategwa na akali nguwe nichakaumya varangirira buzuba obo vakakunyandwa bantu kuhumbwa wakahwa makani anu alya vakamba badala tuyakuhwa junza mbwati kambe ndakusika ayo akuti wakakwete kale tandalangiri kuti vayakwaguma pe nokwakapa kumazuba mbuli chilenga twakakuimaima kumbali kwapo musimba alwendo lwendo wakaunka kuya kumwita mevo ndakachede kulale amunzi nakapola twakatarika kulya musalo ndakachivika atupa kuli nguwe kuti pawayewaye kukosaola twambo mevo ndirapasha kulipa nindakamwambira bobo ndakali kulangira kuti ulatondeha kutakomana kumuzezo wangu pesu walo kwakaire kusekwasekwa akuti ndiye kuti alammana njiona ino nsondo tete ndababona badala baliko kwesu sena takalinkako kambo kibarondede kankako biya pesi berede kuhambana kukapamba swebo katuya kung'anda Yesu ndakahwira ino kaimuka intu anu wakusangu na ulikuli wakabuya mirandu chita tandimubwena alimwe tandiyandibiya kuhiva nkwabede achu sena inga muntu mwarekana perewa basi nkondo nyoko mwatinga mwamulanga mwidabiya kuti wahikumuswaya wamba kumulanga mwidabiya jita hamenda jula kumuhikuru wasivwimika mwe ngata aboni inga waindirira biya gaiti hazere ndakahwira
wakandiranga chakumeka kumane kwavhundurwa aono tubandika arwendo wakaliko wakasoka watusiya kuti turi kwaye pesi mirandu wakamukasha wategwa atarike kuzanduka ono kakuri nguwa kaujisi kwamba uya chintu chidakabona mirandu nkuti nsoni tana akajisi kobari pamwe pasimbi pajisi nsoni habunzere urajana mwana kukanana kuranga nkwa kubabiya kurasintamwa mburi kapwa kayanda kubba mai unakuti mpari bantu ani kunyina ndishokerya muntu bunji bwa basimbi bamushobo oyu mbampuwe baire kube balansoni kukakamusangwa kuya kunyandwa biya mwakuha kuti pere bamujubira bana nyina sena mwati bategwa mbanturiri nindakabona kuti jaronderera chindi chakubamba chiraliro ndakamuleka nobwakaja mburi chirengwa badhara bakafuma kare kuzwa kuya kuwa bhokololo ndakaihwa nchingani yakari kuya bukwe nkwereka kuya kunserero memo mafumo ayo ndakamuka kubuka utegwa ndijane bajoka kale nokuba bobo nindakabuka tibaka ningapiruka pe nobakabola bakajana twamana kale kukoboka nibakamana kwahigwa bama bakababuya ino ngayo ngumwa onkiride mwakwasilali pe suno akwenda kabotu bakahwira badala pona ndaho moyo wakukarabiya bika ino kai gumuka kupiruka sewatu atantera hakuyuma te munene garuma mfuko nguwa tujereha wamuka kubola kuya kwatarika makanisu pamujuru arimwe nabola wahauliko ledwe ankuli kwafuma kuswimuna kubwabizwa bakabuya bamama te wainda kumulala kwa chinkwenga kwenjabiya ono bwetimane kulya inga mwakubujana kasimbe chindi chino iha njakubujana garuma mfuko wari kuti burasirirwa ino mwabanzi kutarika biyo kukanana natako mudara oyo omujereha kaita asingula mwana ndakabuya kuti kwabadhara bareke kukanana habukoko bazumanane kuri hibakakweta garuma mfuko nensonje yakaulu gasikongo mumukwashi wakwa bhokololo urya musimbi wako ninkaramavero kuri garuma mfuko ngoba shoma kukosora twambo ngumwamba tuungumika nabola walo kusanganya atunsaka twarabide wahigwire kwako sora makani wabambira kuti uyanda kukwata musimbi mwana ajisi uhibidwe kabotu abobo kunyina aja kuwaya kuti tusoke kuli hwiya namaniha kwamba ora mudhara ambewo ndaambira kuti kunzeri yakoko mwana angu urajokera nsondo ibola kundora nkambo mazuva ngakarombedha amana tenko kwako saura makani awo bonse bamwi bubasoka bamba kuti berede kuhibihigwa abalo barubirwa limwe kukwera muri bwasanu onse awa akatihira mana ndainda kuli bahimihenu abaro ndabahibya bakamaniha badala meoma kana ndakakoma nakapatibiya nchoveni bakachikutauka mburi kuti basobana biya bonse bumpiyo bwakamanina kuchitwa nsondo njiona eyo musimbi wakakwerwa muri bwasanu mumusumburuko twakapakarisha kuya kung'anda Yesu ndakati kuyeya kuti baratupa mwana wakuya kukutuka saha pesi bakaturanga biyo vanako musimbi bakari kulipekeha kuti kupota twachita muchato mewo ndakakaka bakajabiyo tukutwa kusekerera lubono rwonse wakaunka kumusimbi kataningakwerwa mburi mbundamba kale mumusumburuko twakafuma kubuka akutarika kwanga twesu achikasarihi lyakatukweza basi kuya kumonze okuya twakakarabiya kwa chindi chilahu kulindirira chitima chakari kusika chilungulungu chitima no chakabola chakahata chiswide kapati pe abobo twakaritantira akulikwaya kukhala ino kung'anda nguningo mwakasiya waachala nomwakabola kumunzi wakabuya muka inthu chitima no chakatarika kwenda kwinabiya uliko kung'anda pe makiya mwi ndakasira paka inthu mbotu pambene kutegwa kapa ndiyashira malaiti mung'anda masiku ndakahwira chambiriya kuti malaiti arapuchedwa kayaka iha kutegwa bantu painda munsi gabaire kuti mung'anda kobali balayo ani kuti muntu uli masaka biyo
ingawa jana bagola munganda ndakapandurura nitwakasika amazabuka ndakamuulira mabanana answi hikangidwa mebo kulia kuti kandiri murwendo jira ndikataha abobo ndakamwambira kuti mebo tichakari kuhya kulia murusaka twakasika achiranga nkumo bunji bw'abantu bakatupuruka kuzwa twakacharabiyo banini abaro bakanjira ti bakari banji mbuli bakazwa ndakabona mwenzuma kutazwa ampulungido ya chitima paka imwe ani kurangisha doropo lya Lusaka va Lusaka mupati tindahi bwakambobo notwakazwa mu doropo senata muningasikide mwinangu muntu omu ndakabweya umwika ndi mweta taku senasikide kutaku awangu ubereka mu Lusaka lyonse ndari kusimpira biyo kumazabuka akwara kumazabuka ndakasika akambo kahiso bano biyo nikwari kunga mumonze mwalike Lusaka mupati mbomuta yeye libenzuma ari akuina nchimwabona pe myoto karambo jene munyeu uya ukuhima kuhula tuhikubola biya bumwe buzuba kwendenda ndakashomeha kwajindi kotu yankulangu kapati kuti chitima kachiima amochiterede kuima tiyakusika bwandana kuti chende mbocherede tulalangirwa kusika agona nkalamba haye mebo ndari kuti kwachala nini kuti tusike bakanyandwa bakaindu achiri mabanda kuruba biyo kutanguna kuti tulenda twasika notutiti twasika uzwa wao twakatarika kukanana twambo twabukhale mboti yakukhala munganda Yesu mwenzuma kwakari kutegwa mebo ndichiri muchiloto ndire kube ndiri kung'onzi tandininga shoma pekuti ndakwatwabiya kuli ndinywe ingamba bobo ndaumwaka bayi mumasaya antera njakushoma ndakunjira munganda yangu akona nkabujeshe namangoma walo wakarujisi kwayu nyamasaka yakaloka katutaninga sika kukabwe gundora twakakusika ampinganino kamboka uti abwana mukubwa jakaima kwa chindi chilahu mbotu wakaserukira biyo ndakayandaola moto karawa kututora kung'anda ndakabhadhera mpondo yobiro kuzwa achitishini kuya kung'anda kulubuto notwakasika kung'anda twakajana maraita ala yakanchobeni ndegunziri yako eri kuzwa sunu mwinangu ndakajarura akunjira mung'anda minando awalo wakanjira akuzipa ukamburi kuti uyanda kutija onsa achi uno ukara wakakahya manyonyo manwa ndakatora hintu guhuri ahakuria hintu akaretereha ndakahitora kuchichikiro mburi masembe akukumbya chibwantu amapopwe akashubulwa akujika musoya amirumbu ya mapopwe amangamwe nindakajoka muchibuye kujana mwenzuma nkhaliro mburi muindirizi mumwako yawe gokhalikira biyo ndakamwibarusha mirandu kumwika ndiseka bora nkutonde ng'anda mboibede wakanyamuka twakumbatana ndakasanguna umutonde yakuhulirya benzu mbotu tajisi bana omuno mwakona benzu kuti twaspaigwa omu motu nakona ndakamunje yakuhuli nkundakalikona ndakamutonde ya mujijikiro mujisambiro amujimbuzi twakajoka muchibuye akutarika kulya na chilakalaka jatutondeha bana bakojala atwende tukasambewe katutaninga yakukona ndakamusunka kuti tubone mbwatichite ne kamuyabiyo ndiransoni basa ndidasamba mwamana wakakaka ndakaunka ndiyabuseka ndakusamba nindakamana kusamba awaro wakaunka nakamana wakajana ndaumpakale menda ati achinkwanda tendaula chitwakaulide kumonze nakabona ndisamidehisani hindakaliko-oneneha awaro wakasama chakwe chako-oneneha wakabola atebule twatalika kulya nitwakamana kulya twakatalika kusobana limwi batuhambu ndakaside kulindirira ng'anda vakabola akunjira mung'anda mbuli mangoye ubenda mbeba ndakahikwire kukupabonena mung'anda ankoli ndakahikusoka kutirimuka ndakapabona ndari kuti mwanjira higwebenga mung'anda ani ndinywe mwasika kuhira kumunzi mpona awa vakabuya muchipemba ihabasa jatwaangula
twatinobatana ninga kuchimwa mboga akuswaya kuvota wajoka kuhambana ndakahwira ino balo bamba akutiyani nkumwahira mbayi umubiyo basa ino nyewo mwamba honguno swebombu bwenobu perebiyo kulendererwa ino gayimbani mbumwali kuseka limwe nindamuha ndari kuseka abatumbu bangu mirandu bola wahebenzu wakazwa kuhuri nkwakabede akubajata mumanza badala aba mbabatumbu bangu aba ono bati twalumba basaja bota mbubosena akusiye gwai ndatirube ngoyuki ngomwakandisiride bakanditambika makiba mane bahuluka kunka ndarumba kapati biya kundirindirida munzi basa nembubo kaka mburi kuti kuri watakalikona masiku onse wakahwira mudhara kumwe kazwanze ino ava mbavakara kuri vazululi kuli andiswe wakabuya mirandu vakara yei ng'anda iri kuri vazulwa kumusanza varika votu chetana bwene bonse mbu vakakwatana avakaintu avalo variromeneka pati sena avakaintu tavachii Chitonga varota vari vavemba mbalenje avovo ingakamuhana chomukanana ndakahwira kumwika ndinjira mumapayi usiku vonse twakarikwire kusovana nohiya kutubva ng'onzi uvuchedo nobwakaja kunyina nkutwakaya kula nhupe twakari kuendenda vyo muluvuto mumona kumazuva zhazhindi nchovakotoka vabereka twakaunka kwa habenzu twakajana tako vakaintu twakavajana vakakomana kumubona mwinangu mupya titwakakara kapati awalo ulemya masaka wakasika wamba musama simunyeu wakajoka kale sena wakafukara kale ngoma mpya nowakamana kuiyaula luvambo iliya yakutanguna wakabuya habenzu kumwe kajata mirandu mumanza ihamusama ndakahwara kale imbi gayuli ndihibi yaevo kuti kuvota pereri yonse gairi munkwa twakaseka tonse vyo mirandu watachibwene chakari kusekera notwakamana kwahanya swevo twakalaya vakatusindikira vana habenzu muluvuwa nobwakaja twakaunka kumulangi wa hikoro kuti akapape chikoro chakuyisha vakaintu vangu wakakomana kapati kubona kuti vari kwetwe nkambo kakuyowa penzi yakuvayanda udang'anda yakukhala wakasoka wamba kuti vana kuyisha kuchifupu meoma kanaya ndakaka nkambo kakuti kuchifupu wakali kulamfu kapati kuhira kuluputo te kokuvareta kumasala achikoro chitwa kuti milemu sondo yakatopela hikoro yakajalulwa ambewo ndakatarika kubereka nonzubo yamuka mambo atugore mponawa muchibalo 13 kokuti atukakuzumanane alimwi wiki ibola achibalo 14 kuli babo batanachita subscribe mutaluvi kuchita subscribe